أستغفر الله العظيم. Lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara. Tamsé geutanyoe tapiôh, dang teuruôh ajai teuka, meunyoe roh geutanyoe laloe. Han tateudoe mabök hareuta, watée maté peue tapuwoe. Keu beukai droe amai hana dum le, hareuta hana arti. Nyang geusudi amai gata dum le, hareuta hana arti. Nyang geusudi amai gata. Jeuet lagu nyan? Kiban jeuet lagu pre. Nah, bukon neubeudôh teungku, meucupék peuruet. Jamaah. Ho ka trok. Peringatan thôn baju Hijriah minimal nyan manfaat. Kemudian, tak kalah pentingnya juga, bak buleuen Muharram na saboh teuk tanggai yang paling bersejarah, malah lebih bersejarah daripada tanggal 1-nya, yaitu tanggal 10 Muharram. Pakon? Bak tanggal 10 Muharram nyan cukup le keujadian. Malah, lam riwayat-riwayat, 10 Muharram nyan adalah uroe phon jeuet donya. Berarti 10 Muharram hari ulang tahun donya. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe phon treun rahmat u donya. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe phon treun ujeuen u donya. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe neupeujeuet malaikat Jibril. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe neupeujeuet aras dan kursi. 10 Muharram uroe neupeujeuet Lauh Mahfuz dan qalam. Peue Lauh Mahfuz? Ka deungoe nyan? Peue Lauh Mahfuz? Qalam? Qalam pena, pulpen. Qaf, qalam. Meunyoe kalam, kalam peugah haba. Qalam pena Allah. Nyan keuh nyang tuléh bak Lauh Mahfuz. Peue geutuléh? Peue nyang teujadi, nyang teulah, nyang seudang, nyang akan, mandum geutuléh. Nyoe droeneuh uroe nyoe neupot-pot droe, geutuléh. Malam nyoe neujak deungoe ceuramah, geutuléh. Langkah raseuki peuteumuon mawöt, geutuléh. Nyoe keuh jeuet tanyoe, uroe nyoe udeb kiban nyang geutuléh. Maka, jangan sesali dan jangan sedihkan apa yang sudah ditulis, kecuali ata nyang geutuléh nyan adalah nasib buruk di akhirat. Nyan nyang payah tatakuti. Geutuléh tanyoe asoe nuraka, nyan meunyoe tateupeue payah tamong. Tapi meunyoe geutuléh tanyoe gasien, hana teuntée brok. Karena gasien gohlom teuntée brok bak Allah Taala. Nyoe bukan? Geutuléh sakét, na pasti brok sakét nyan. Hana teuntée cit, kadang na hikmah di balik sakét tanyoe nyan. Sabab meunoe teungku. Ha? Lam donya nyoe meusti na sakét. Lam donya nyoe meusti na nyang gasien. Meuseu droeneuh tanyong, droeneuh peureulée gasien peue peureulée kaya? Mandum. Nyoe kaya peue gasien? Gasien. Neuci siat bayangkan, meuseu kaya mandum. Nyoe tatanyong bak ureuëng kan nyan jawaban. Kaya mandum teuk kaya, reuloh donya. Nyoe bukan meuseu kaya mandum soe jak u blang lom. Soe tukang peugah rumoh lom, soe ayah anu jak ikat bata lom, ka abéh kaya item. Nyoe ureuëng-ureuëng kaya hana lé ngon peugah rumoh, payah éh cundrieng. Berarti jeuet kaya mandum. Meunan cit. Na peureulée sehat? Soe tem sakét? Han. Tem. Malah meunyoe ju sakét jeuet. Han jih neukalon. Berarti han jeuet sehat ban beuna nyang sakét. Man soe tem? Tapi Allah ka lheueh geutuléh dan Allah ka lheueh geupiléh, soe nyang sehat, soe nyang sakét, soe nyang uroe nyoe sehat, singoh sakét, soe nyang uroe nyoe sakét, singoh sehat, ka lheueh geutuléh. Walau han tatem, dan han tatem geutuléh. Dan meunyoe sehat mandum, rusak donya cit. Meuseu sehat mandum. Deuk dokto. Meusakét payah tôb, klinik-klinik ka hana lé soe tamong sabab ka abéh sehat. Menteri-menteri jeuet jumarom tôb ubat-ubat ka hana lé lagot, ka abéh sehat. Nyoe keujak saya tameudoa tanyoe, "Ya Allah, neubi beusehat." Meuseu geuteurimong, deuk jih. Mai dokto ka meudoa cit, peureuté ureueng-ureueng nyang peurawat-peurawat ka meudoa cit, "Allah neubi mudah raseuki," geuteurimong doa jih. Sakét tanyoe. Cok, nyoe pukoi lé. Nyoe meunan ka lheueh geutuléh. Tinggai kita menjalani dan mengambil hikmah di baliknya. Hai mubat-mubat laju, tapi tetap lagée geutuléh. Betul tidak? Meuseu nyang agam-agam peureulée meurumpok peurumoh nyang salehah mandum. Ma nyang hana-hana salehah keu soe tabi? Nyang inong-inong meunan cit peureulée keu lakoe saleh mandum, walaupun saleh kana peurumoh droe. Saleh mandum, ma nyang hana-hana saleh, nyang meutre-meutre keu soe tajok. Tapi ka lheueh geutuléh, nyang jadeh tanda jodoh, nyang jodoh pasti jadeh. Le dum peungalaman nyang ka takalon dalam kehidupan lam masyarakat, ka ikat hubungan cukup treb-treb, habéh pulsa bak telepon keunoe keudeh, tapi jadeh tan. Kita peutupat habéh pulsa bak telepon-telepon ka sadub ngon jeulamie si manyang. Ujong-ujong meukawen kon ngon nyan. Ikat hubungan ngon si Wati meukawen ngon Abu Mah bin Mah. Putôh ngon si Ani sambông ngon si Ana, hana paih ngon si Ati sambông ngon si Ita. Nyang inong-inong meunan cit rata keureta agam geuteumé duek. Ilikot Bang Edi na, ilikot Bang Edo pih tom. Ilikot Bang Amir pernah, ilikot Bang Amar pih na. Nyoe lakée meu'ah nyang na-na lam kawan pinjam nan malam nyoe. Hai, nan teupeue lôn peugah walaupun tidak takim-kim. Hai. Usaha kita tidak membawa bekas dan pengaruh apa-apa kecuali diarahkan kepada ho nyang ka meutuléh. Jodoh ka meutuléh. Dan meunyoe jodoh hana teuntée. Bunoe bak lheueh meurumpok, na ureueng ipat lok seumamé, ho geuka, keunoe jodoh. Jitanyong keupeue jiôh that, jiôh gob lom ho Sabang. Geupeugah seubab lé Allah, na ceurita saboh teuingat lôn. Sidroe ureueng inong lagak. Hai ukuran lagak, ilét lé asée pungo. Meudeungoe nyoe ilée. Paih teubiet dari rumoh, ilét lé asée. Ikab teuk bak boh putéh. Boh putéh tu di boh putéh kan? Mubok-bok luka, man ikab lé asée pungo kan tu'oh. Ka keunong peunyakét rabies, mé rumoh sakét, irawat lah lé dokto meuminggu sampai meubuleuen kareuna ikab lé asée pungo brat bacut. Nan teupeue ujong, ka meuturi ngon dokto, ka meukawen ngon dokto nyan. Gara-gara ikab lé asée pungo. Nyan kalon. Geupeuseubab lé Allah ngon ikab lé asée pungo. Nyang keujeuet soe-soe nyang gohlom na linto, yue kab droe bak asée. Jamaah. Keusimpulan, Lauh Mahfuz Allah peugét bak buleuen Muharram tanggai 10, kalam penanya pencatat juga tanggai 10, nyang geucatat nyan mandum akan terjadi, sedang terjadi, atau telah terjadi, man mandum tanyoe ka lheueh geuskenario lé Allah Taala. Itanyong lé ureueng, man tanyoe meuseu tameudoa, doa pih geutuléh. Na ureueng kheun meunoe, hanya doa yang bisa mengubah takdir. Na tameudeungoe nyan? Kalimat nyan beutôi, tapi muphom salah. Meunyoe lôn kheun nyang leubeh teupat meunoe, hanya takdir berdoa yang bisa mengubah takdir. Sebab doa pih takdir. Keutika tanyoe geuneuk kabulkan peue nyang tanyoe hajat deungon doa, Allah peumeudoa. Meunyoe meunan, doa juga takdir. Nyan, ka lheueh tabeuet dan ka lheueh taphai sejak SD, untung baik, untung jahat dari Allah, nasib baik, nasib buruk dari Allah, nyan hanjeuet taingkari kareuna bak rukun iman nyang keunam ka teuteura. Nyang meunan, geutuléh pat, idéh bak Lauh Mahfuz nyang geupeugét bak tanggai 12 Rabiul Awal. Kubu Rabiul Awal lé, teungoh tapeugah 10 Muharram nyoe. Nyoe ka hana simak lé that. 10 Muharram. Peue lom keujadian bak 10 Muharram? Geupeuamphon desya Nabi Yunus, geupeuamphon desya Nabi Adam, geupeuamphon desya Nabi Daud. Itanyong lom. Ata keunyoe ureueng sikot ureueng tapeugah ka payah tajaweueb lom. Man Nabi ék na desya? Jamaah. Nabi na desya? Na. Malaikat maksum, makna maksum terjaga dari dosa. Hana dosa malaikat. Nabi, rasul, maksum, hana salah, hana dosa. Maka geupeuamphon dosa lagèe nyan. Ka panyang lôn buet nyoe. Nyan, mungken ka lheueh deungoe-deungoe dari gurèe-gurèe, lôn tamah peugah beuôt nyan bèk tuwoe lé. Seubeutôi jih, Nabi Adam kon dosa. Nabi Daud meunan cit. Sabab teugeukheun dosa, nyan payah beurlaku mandum. Mandum dosa, tapi nyoe hanya bak ureueng nyan sagai geukira salah. Tanyoe hana. Nyan keuh nyang geukheun hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Salah bak Nabi, bak tanyoe hana. Nyan keuh jeuet lam kitab tafsir Sawi jeuet neulop na geutuléh, Ibnul Arabi pernah ditanyakan. Ibnul, kon Ibnu. Asai na dua droe, salah halaman. Ibnul Arabi ditanyakan, "Wahai Syekh, kiban meunurot droeneuh, Nabi Adam ka geupajoh boh kayèe lam syeuruga jih?" Seuôt Ibnul Arabi watèe nyan, "Ku teuingat lôn." Bukan nyang hana teuingat, panjang tapeugah bak droeneuh. Pèh tapai. Peue geujaweueb lé Ibnul Arabi? "Seukira lôn Adam, seukira lôn Siti Hawa, bak-bak kupeuhabéh." Kenapa? Ada kebaikan di sana. Kira-kira bak lahé lé. Meunyoe Nabi Adam hana geupajoh boh nyan, na lahé tanyoe donya? Meunyoe hana lahé tanyoe donya, na lahé Nabi Muhammad? Man lahé Nabi Muhammad pun nyang keubeutulan. Gohlom na langèt ngon bumoe lheueh na akan lahé donya. Sebab paih geupajoh nyan. Meuseu hana geupajoh bak lahé, ka mantong lam syeuruga. Meunyoe mandum Nabi Adam lam syeuruga, ka mandum-mandum tanyoe lam syeuruga. Meunyoe mandum-mandum lam syeuruga, na dakwah meulayeue. Pat sewa son idéh. Atau saboh teuk meunyoe mandum lahé lam syeuruga, soe tamong lam nuraka? Sabab nuraka ka lheueh geupeugöt, beutôi? Syeuruga ka lheueh geupeugöt, nya? Meunyoe syeuruga ka lheueh geupeugöt, nuraka ka lheueh geupeugöt, tanyoe mandum lam syeuruga, sabab Nabi Adam hana geutiek u donya, soe tamong lam nuraka? Mungken geukheun lé Allah, "Hai awak nyoe teubiet ladôm tamong keudéh," yak tem. Han, maka nyan cukôp timang seubeutôi jih Nabi Adam roh geupajoh boh nyan keu sabab nyak lahé ureueng lam donya dan akhirnya lahé Nabi Muhammad. Teuma Nabi Adam pakon, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Tuhan, kamoe ka meuzalim kamoe droe keudroe. Meunyoe hana neupeuamphon, hana neusayang, meunyoe hana neusayang, hana neupeuamphon, sunggoh kamoe rugoe seulama-lama. Pakon? Nyan bak gobnyan salah. Jadi na reutak-reutak droe cit jih. Salah bak ureueng rayeuk, hana salah bak awak ubeut. Kamoe? Meuseu meunoe. Aneuk miet SD teulat itamong sikula sigoe-goe, maklum SD. Man SMA teulat, jeuet maklum lom. Nabi nyan SMA nyan. Jadi na salah bak gobnyan, hana salah bak gob. Bak gobnyan kira salah lé Allah Taala, tapi bukan sebuah dosa yang tidak diampuni. Muphom? Atau contoh laén meunoe. Keunan sigoe-goe cocok bak ureueng tuha, hana cocok bak aneuk miet, cocok bak aneuk miet, hana cocok bak ureueng tuha. Keunan cit nyan. Boh manok wéng ngon kupi phét nyan keu ureueng tuha nyang bèk keu aneuk miet. Berarti na nyang hana cocok. Nyan, Nabi Adam tidak cocok bak gobnyan. Tapi meunyoe tanyoe lam syeuruga nyan payah tabôh keu boh nyan. Pakon lôn kheun boh nyan, hana lôn kheun boh kuldi, karena hana kitab nyang peugah boh kuldi. Hana beutôi cit seutôt. Nyang na lam kitab tafsir geupeugah boh kayèe. Cuma ulama berasumsi lah, na nyang peugah hintah gandom, na nyang peugah boh tin, na nyang peugah boh zaitun. Arti boh-boh nyang na lam Quran cit lagèe tin zaitun na lam Quran kan? Wattini wazaituni lam Quran. Boh keumeudé nyang hana geupeugah lam Quran. Tapi aléh pané kana populer boh khuldi. Nya bukan? Ya, maka sigoe-goe na populer tapi teutatanya kana meuné. Nyan meunyoe istilah kata jih, peue ikheun, khata sya'i. Ya. Salah tapi populer. Boh khuldi. Lantaran rupanya na bak surat laén lam Quran, ikheun lé Iblih, "Hal adulluka ala syajaratil khuldi?" Nyan ikheun lé Iblih. Nyan kon teungoh iboh nan. "Maukah kamu, hai Adam, kutunjuki kepada sebuah pohon, andaikan kamu makan, kekal?" Kon nan ni. Sigoe jak peugah keu nan, padahai kon nan. Muphom? Contoh lom, Rakib Atid, nyan kon nan seubeutôi jih. Rakib itu artinya selalu menjaga, Atid itu selalu hadir sifatnya. Nyang keujeuet, Rakib Atid mandua seubeutôi jih. Rakib Atid rot uneun, Rakib Atid rot wie. Kon sidroe Rakib, kon sidroe Atid. Nyan hék tapai tanyoe teuh seudeh, Rakib rot uneun, Atid rot wie. Nyang meunan. Ngieng bak kitab Tuhfatul Murid, Syarah Jauhar, nyang batin yue bak gurée. Imam Bajuri nyang bantah phon. Jak waham lé ureuëng bahwa nyan sosok nyang berbeda. Sidroe Rakib, sidroe Atid. Padahai uneun pih Rakib Atid, rot wie pih Rakib Atid. Dan Rakib Atid bukan nama, tapi sifat. Jibril nyan nan, Mikail nyan nan, Rakib Atid kon. Nya, maka jeuet keunan ka tahôi-hôi. Meunan cit boh khuldi, soe jak peugah nyan nan. Nyan, hana batin yue lom bak tafsir-tafsir Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Jarir, tafsir Qurtubi, meusidroe hana tuléh boh khuldi. Tapi ka po pu. Hana deungoe lagoe. Peue lôn peugah nyoe nan teupeue? Peue? Nabi Adam ka geupajoh boh kayée teularang dalam syeuruga, bak gobnyan salah. Tapi kon salah sebuah dosa bagi secara umum. Óh lheueh nyan lom Nabi Yunus juga demikian. Óh lheueh nyan lom Nabi Daud juga begitu. Nyan bab jih salah bak gobnyan, kon salah bak tanyoe. Tanyoe hana kira desya nyan. Ka, maka gara-gara geukira salah keu ureuëng nyan, maka geutaubatlah. Karena ureuëng nyan pih ureuëng rayeuk, ada biôk salah geukira rayeuk. Awak rayeuk nyan, enti salah mengaku salah. Nyan awak rayeuk. Nyang keujeuet nabi-nabi mengaku salah enti salah. Tanyoe, ulama itu nak hana salah. Ya bukan? Hana salah kamoe. Salah ulama, tetap ulama salah. Nya, tanyoe, awak rayeuk, biôk salah, merasa dan mengaku salah. Na peureulée jeuet keu awak rayeuk, enti salah, mengaku salah. Enti salah droe deungon gurée, bék salah gurée. Droe salah. Lakoe ngon peurumoh meunan cit. Toh awak rayeuk, nyang bagaih mengaku salah. Lakoe enti salah, kheun bak peurumoh, "Nyoe salah lôn mai." Rupanya peurumoh pih na jak dakwah malam nyoe, "Kon Abu salah lôn." Ngon nyang pih mengaku salah, ujong buet, lôn, lôn. Lakoe lôn, peurumoh pih lôn. Ya, mengaku salah itu adalah sifat para nabi. Dan nabi sebenarnya orang besar, bukan DPR, bukan presiden, bukan MPR, bukanlah pedagang, bukan saudagar. Termasuk tanyoe-tanyoe nyang bagaih mengaku salah. Jelas? Ya, nyoe meunan bék singoh gadoh peusalah-salah ngon. Ka, kembali ke laptop. Ho ka trok. Nabi Adam, Nabi Daud, Nabi Yunus geupeuamphon bak 10 Muharram menurut saboh riwayat. Kemudian, peue lom kejadian bak 10 Muharram, seubeutôi jih cukôp le hana turi peugah cuma watée singkat. Peue lom nyoe kadang le lam, na le kam sapat? Lumayan. Tang jeuet panyang nyoe lé, takot panyang lom idéh tu. Ya, idéh ceuramah cinta tu. Ka, lôn peugah tanyoe Nabi tu. Peue lom kejadian, Nabi Idris ék u langét juga 10 Muharram. Kiban Nabi Idris maté idéh peue hana lé? Matong. Soe peugah bak droe na? Watée mi'raj Nabi memang na pernah meurumpok. Teuma lheueh geuwoe Nabi soe teupeue lom? Jeuet keu langét. Ilôn pih ka trép hana leupah lé keudeh. Menurut Ibnu Katsir, neulok bak kitab Qasasul Anbiya, Nabi Idris di langit keempat sudah wafat. Nyoe karab treun Nabi Isa. Tapi kon nyan tema malam nyoe. Lôn peugah Nabi Idris bak langét keupeuet nyan pajan keujadian geupeuék lé Allah bak malam 10 Muharram. Ka. Peue lom keujadian Nabi Ayub puléh sakét juga 10 Muharram. Peue lom keujadian Nabi Yusuf teubiet dari penjara juga 10 Muharram. Peue lom keujadian Nabi Sulaiman diserahkan kerajaan kepadanya juga 10 Muharram. Khuyyira Sulaiman bainal ilmi wal mulk. Nabi Allah Sulaiman disuguhkan dua pilihan, antara pilih ilmu dan pilih kerajaan. Sulaiman, pilih ilmu, peue pilih kerajaan? Lam riwayat nyang laén, pilih Keurajeuen geuteumé, harta pih berlimpah. Nyoe pilihan Nabi Sulaiman jeuet keu sebagai pelajaran bagi kita. Anda sedang di sini, jangan salah pilih. Na peureulée keu harta, bék pilih harta, pilih ileumé. Na peureulée keu rayeuk pangkat, dihormati, jangan pilih kerajaan, tapi pilih ileumé. Tapi memilih ilmu bukan untuk memperoleh harta. Pilih ilmu bukan untuk jadi raja. Karena nyan keuh nyang geukheun lé ureuëng tuha, meunyoe peureulée keu padé bék pula naleueng, tapi meunyoe peureulée naleueng jeuet pula padé. Sabab asai tapula padé, naleueng iti. Nyoe na ureuëng ilhap, awai padé geujak pula naleueng. Nyan hana peulumpoe. Bertahanlah di sini. Seriuslah belajar. Karena ileumé nyoe memang ka lheueh geujanji lé Allah, geuangkat derajat orang-orang beriman dan orang-orang berilmu. Allah mungken geupeungeut tanyoe. Allah na sulet. Meutanyoe mantong han geubi sulet, mungken Allah geumeusulet. Berarti, "Yarfa'illahul ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat," nyang na ileumé geupiek tingkat, nyan kon bohong. Cuman tanyoe sagai hana. Oke, neuh. Meunyoe lôn kira, meunyoe lôn kira. Seungkira seumangat santri-santri uroe nyoe, seungkira seumangat peureute ureuëng beuet uroe nyoe lagée seumangat ureuëng awai, leubeh hayeue tanyoe ngon Imum Syafi'i. Jeuet meunan lôn peugah? Meunyoe seumangat sadum. Nyoe bak hana sadum. Nyang inan talo tanyoe jiôh that-that. Seumangat mantong na, lagée ureuëng awai, pasti talo ureuëng awai. Pakon lôn peugah meunan? Nyoe neupatéh han patéh treun cok sipulang keudroe. Ha? Beurôh jih Imum Syafi'i, Imum Nawawi, Imum Rafi'i, syekh nyoe, syekh jéh dum. Takheun ju carông memang ka hayeue ureuëng nyan. Tapi seumangatnya nyang leubeh lom. Na nyang geujak mita hadis 3000 mil. Satu hadis 3000 mil. Berapa hari perjalanan lewat Jakarta nyan? Soe nyan? Imam Ahmad bin Hambal. Cok kira seumangat tanyoe lagée nyan, uroe nyoe udeb na HP. Na laptop, kitab tersedia lam laptop, hana payah 3 mil, tinggai download. Meubeue meutanoh. Seukira ureuëng awai lagée nyan seumangat, geuudeb geuh uroe nyoe beureutéh. Ulama awai cerdasnya digunakan untuk semangat beragama sehingga hana preupuk dalam agama. Imam Nawawi 2 thon hana geuéh. Oke, neuh, Imam Nawawi 2 thon hana geuéh. Ilôn watée lôn deungoe, lôn baca phon, 2 thon hana geuéh, lôn pike lôn meunoe hana troe teungeut. Geuéh na, lôn pike meunan. Dudoe keudeh lôn teumé lom bak kitab muridnya sendiri, Tuhfatut Talibin, karya Ibnu Attar. Peue tuléh sinan? Imam Nawawi 2 thon hana geuéh. Pat cit geuduek teumeuleh, beulajar teumeuleh, beulajar teumeuleh, teumeuleh beulajar. Enteuk teungeut inan ju meunukab. Ngon ka meunukab, geurahôk muka. Nyan nyang hana. Dan beuneuteupeu. Nyoe uroe teuk tanyoe ikoh lé teknologi. Uroe nyoe kitab bak HP, ureuëng ka iteumanyong bak HP. Dumpeue-dumpeue ka abéh bak HP. Uroe teuk teungku-teungku hana lé buet, hana soe tanyong lé. Dan ban-ban nyoe na lom lewat bak Facebook, Kitabpedia. Nyang mungken na. Nyan ipeubloe, kitab seumeu udeb. Jeuet teumanyong inan walaupun ka ijaweueb ju inan. Ilôn na pernah sigoe lôn bloe lôn teh, lôn teh lôn tanyong, le beutôi, tapi na salah. Meunyoe hana ileumé ka ipeungeut inan. Lôn neuk peugah peue? Thon nyoe lagée nyan. Boleh jadi 10 tahun lagi mereka sudah bisa menjawab dengan akurat. Dan uroe nyoe mantong 80% ka akurat jawaban. Kitab pulan, halaman pulan ka ituléh. Peue buet lom tanyoe Teungku? Peue buet? Tugas kita mengontrol AI. Teujaweueb jeuet takheun nyan salah. Nyang takah peugah hana beutôi. Walaupun kita tidak sekuat otak komputer untuk menghafal ayat Lagée seumangat Imam Syafi'i, seumangat lagée seumangat Imam Nawawi, seumangat lagée seumangat ulama-ulama awai. Saboh hadis payah geujak 3 uroe. Satu fatwa geujak 3 uroe lagée Sa'id bin Musayyib, 3 uroe jak ndak lakée fatwa saboh. Tanyoe nyoe pat dayah. Tiat lakée woe gampông. Tiat titrok mak kah mak woe gampông. Seumangat lagée seumangat keureupuk, biôk keunong ié laju tijôh. Umat Islam yang akan datang adalah anda. anda. Ulama yang akan datang adalah anda. Anda. Inong meunan cit jeuet keu teungku. Teungku. Kiban, jeuet. Setuju? Hang teuh, hang teuh teungku nyan. Boh, cok meukawen ngon toke droeneuh. Bulan lawée nyoe kai peubrok-brok teungku dum. Ya bukan? Hai meunyoe brok cit brok, nyang han brok hana peue peubrok, han brok. Meunyoe brok cit brok keudroe, nyang hana brok hana peue peubrok, han brok-brok. Neupreh keu ukeue. Nyan malam nyoe lôn kira ilôn sekadar untuk pembuka, nyoe baru mukadimah nyoe, untuk baru pidato. Hah? Ya, kadang na panyang laén, ka jeuet tatôb laén nyoe. Padub boh na kira-kira? Nan bileueng? 10. Teumé woe. Nyoe 10 sang bagah, na puih, gét. Ka jeuet tamulai nyan ilée. Ha, nyoe sesi kedua model, nyoe sebenarnya kan tanya jawab. Meunyoe tanya jawab bak abu-abu, bak ulama-ulama tuha. Nyoe geulantoe geuyue peugah, tuléh bak keureutah. Ya, meunan. Teungku neupeugah nyoe biuk, ya, meunan. Ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang wali na paling-paling boh pertanyaan, meunyoe Walid stop ketika masih kira-kira, dan nyoe na nyang dari Kuki dan na nyang dari Putra, na nyang dari santri dan na nyang dari gurée-gurée. Untuk pertanyaan yang pertama dari Kuki. Pakon santri-santri lam dayah hana geubi pakai HP? Padahai nyan menghambat kemajuan. Ka. Jamaah. Pakon, nyoe pasti pertanyaan dari santri. Santri-santri yang ka mulai kecewa dengan aturan guru. Kenapa hana geubi pakai HP? Padahal meunyoe tatham pakai HP menghambat kemajuan. Meuteu'oh, yah-yah gobnyan nyang ka geumat HP kok maju-maju ka. Kok ka neuh? Hana deungoe lé lagoe. Memang lagée lôn peugah bunoe, teknologi membantu. Lagée lôn peugah bunoe, meunyoe seumangat tanyoe lagée leubeh mudah akses. Kitab saboh payah geujak cok meuribée kilo ilée barô na, naskah kitab hana cetak karena percetakan gohlom na, lagée nyoe karena HP. Ya, tapi, na tapinya. HP nyan memang ata ipeugét lé kaphé. Nyan ka ata ipeugét lé Saidina Ali. I kaphé nyan walaupun, ha, tanyoe hana teutoh kiban maksud awak kaphé, peu kheueh neuk reuloh agama, bék takira keunan ilée. Nyang peurtama ilée cit neumita péng. Meupasoe teuk dumpeue nyang jeuet keu multifungsi inan dumpeue na. Ceuramah na inan. Beuet na inan. Quran na inan. Filem jih pih inan. Ya bukan? Buku inan, majalah-majalah jih pih inan. Dumpeue inan, karena iteupeue lé meudeh kan meukaya ya awak kaphé. Nyoe ka palom, nyoe tapeugah HP, nyoe awak Islam, nyoe kan ka mangat that ibeut nyoe. Karena kitab-kitab ka jeuet diakses segala macam. Meunyoe itu han. Kenapa mereka tahu yang negatifnya lebih mempengaruhi? Manfaatnya, tapi Na daerah bék lôn peugah tadi, santriwan ngon santriwati dibiarkan HP, nan teupeu teuh malam buet video call. Santriwati inoe ngon HP, deh pih ngon HP, video call, nyan kan sekadar peuleumah wajah, hana tateupeue tan di peuleumah. Apakah itu yang dimaksud kemajuan? Ai, beda ngon kamoe ideh di Eropa. Daerah nanggroe maju, nyan lagée-lagée nyan hana lé teupeungaroh, ka troe. Nyang pilum-pilum dajia, gamba-gamba dajia hana ngaroh lé awaknyan, sebab ka dari nek tu ka lagée nyan, ka glak ai. Maka, negara yang paling parah mengakses filem-filem dan gamba-gamba yang senonoh adalah India dan Indonesia. Peue nyan? Ya, tahun baru, tahun baru awak nyan. Pakai inoe teuma nyoe. Nyang hana habéh-habéh lé peusapreh nyan lé. Aneuk miet peue yah aneuk miet? Beukah dang-dang aman. Ya habibi, ya habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Ya habibi, ya habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Anta kasyamsi wal qamari fi karamin. Anta kasyamsi wal qamari fi syarafin, ya habibi. Tiep nyan. Anta kannuri fauqan nuri. Anta misbahun fi dhulami. Anta kannuri fauqan nuri. Anta misbahun fi dhulami. Misla husnika ya habibi, ma ra'aina qattu ya sayyidi, ya habibi. Itu dah sambung ulang. Peue lôn peugah nyoe? Ureueng-ureueng nanggroe luwa hana lé teupeungaroh, mungkin keu masalah positif. Ureueng India dan nanggroe-nanggroe gasien karena lagée lumo beureukan meukurong watée teubiet tapéh-tapéh sidroe. Maka watée geungieng HP karena gobnyan nyan barô kalon sehingga teupeungaroh, maka HP meunyo bagi reutak droeneuh, walaupun ada manfaat tapi mafasidnya lebih parah. Maka han geubi. Nyan jawaban. Wallahu a'lam. Yang kedua dari Putra, Walid, meunyoe ayah geutanyoe hana geubi beulanja keu aneuk kandong, tapi geubi keu aneuk tiri, nyan kiban tapeugah ayah? Nyang kiban tapeugah, peue tapeugah keu sôb nah. Nyang pertama, nyoe keu yah ilée lôn jaweueb, walaupun nyang tanyong hana tusoe nyoe lé sang aneuk tanyong. Ayah tidak wajib menafkahi anak tiri, nyan huköm lé phon. Nyang wajéb keu mak aneuk tiri nyan, peurumoh gobnyan. Mak aneuk tiri nyan ka nyan peurumoh yah. Ha, nyan wajéb. Keu aneuk tiri hana, meunyoe geubi berarti ada sunat. Ka wajéb. Keu aneuk droe wajéb, baru wajéb deungon catatan anak itu miskin atau tidak mampu. Berarti keu aneuk beda ngon keu peurumoh. Keu aneuk, aneuk kandong. Meunyoe hana mampu, meunyoe jih gasien, nyan bak watée nyan barô wajéb. Maka meunyoe aneuk nyan kaya, huköm kaya keu nafkah droe seb. Pane man nafkah droe seb, rupanya ata ijak bak makwa, bak cék-cék, tiep uroe raya itheun-theun céléng, kana 2 juta miseue. Ka, meunyoe 2 juta keu jih sidroe, miseue keu sibuleuen kon seb, nyan sibuleuen nyan yah hana wajéb bi nafkah keu aneuk. Sabab teungoh kaya. Tapi keu peurumoh, adak peurumoh gobnyan Megawati atau pengusaha besar, na gaji 7 miliar, i gobnyan buet geuh kawé bieng. Beutôi. Penghasilan hanya 50.000, tetap wajéb jok nafkah keu peurumoh walau kaya. Berarti dari huköm nyan nyang ka lôn peugah huköm dasar, ayah nyan wajéb geujok keu aneuk, meunyoe aneuk nyan gasien. Tapi meunyoe aneuk nyan na ata droe, bak watée nyan hana wajéb bak watée nyan. Teuk teuka gasien ka wajéb lom. Peurumoh, adak kaya teutap wajéb. Seulama peurumoh nyan tidak nusyuz. Ha, teuma hana geutanyong nyan, hana lôn panyang keunan. Man keu aneuk tiri, nyan hanya sekadar membantu, nyak seunang até mai. Meunyoe keu wajéb, ha? Hana. Berarti ayah nyan termasuk berdosa jika anak kandungnya miskin dan tidak mampu. Tapi meunyoe teungoh mampu, berarti hana desya, hanya sagai, dan nyan ka roh geujak peubuet sunat keu aneuk. Ui, hana geupeubuet sunat keu aneuk droe geuh. Meunan jawaban, wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Walid, hukum bonding rambut. Pakai behel, suntik hidung biar mancung. Dan kemudian pertanyaan selanjutnya dua boh sigoe tuléh, Pak. Kiban cara tasabar dalam tahadapi aneuk-aneuk santri dayah? Ya. Jamaah. Mantong siap? Pertanyaan pertama, peue huköm rebonding rambut, behel gigi, peumancong, suntik hidong? Nyang meunan, ya? Nyan iwoe lam taghyirul khalaq, khilqah, ciptaan asal atau khalaq. Nyan meurubah ciptaan Allah, dosa. Dalam kitab tafsir Ibnu Jarir At-Tabari, geutuléh lé ureuëng taklik. Ka tuwoe lôn nan nyang taklik nyan, Aleh Syakir nan ka tuwoe. Rupanya ureuëng-ureuëng Arab baru jih na cit keubiasaan untuk meurubah ciptaan, geutot boh kurma aleh geulayu ngon minyeuk zaitun, geupeuduek bak muka nyak putéh. Geupeugah teuk nyan iwoe dalam meurubah ciptaan. Berarti meunyoe dasar gobnyan itam, peuputéh meurubah ciptaan. Dasar idong hi silai tangen. Geujak suntik nyak tincu, nyan meurubah ciptaan. Oh, meunyoe rebonding peukeuriting peupeutupat dah. Peutupat dari keuriting, nyan meurubah ciptaan. Geupeugah teuk lé Imam Tabari, sekalipun, lé Imam Ibnu Jarir At-Tabari geupeugah, sekalipun ipeurintah lé lakoe. Ya, sabab na beureukat meunyoe lakoe yue sang-sang tapike jeuet, nyang jeuet-jeuet horot, meurawat. Meuseu cuntoh, igoe bunoe. Igoe gobnyan jareueng, ngon geuboh behel jeuet keu krab, nyan geukheun meurawat atau meungobati. Berarti meunyoe meungobati, dibolehkan boh behel, meunan ka krab ploh. Hana teuh lé lewat nyoe ladu-ladu ureuëng kon keu meungobati, keu fashion, boh behel. Behel nyan barokon bak bangunan, bak pageue. Nyoe bak igoe ureuëng ka meulat. Nyang iboh nan lah gaul. Padahai bahasa Arab gaul itu artinya hantu. Nyoe keujeuet ureuëng nyang ka meunan-meunan meuhantu dum. Ya, berarti meurubah ciptaan dilah. Toh nyang iwoe meurawat. Ya, lôn peugah nyak beda, nyoe nyang turi. Toh nyang iwoe meurawat atau meungobati. Tanyoe teuka tuha, kolagen kulét ka lipéh, ka kureueng. Vitamin han sép, tapajoh pi ombi ti uroe. Ha, vitamin kureueng. Tajép lah Natur A atau nyang vitamin A untuk tamah keu vitamin kulét. Nyan kon meurubah, pih cit meurawat. Nya, berarti ka beda meurawat ngon meungubah. Ha, meunyoe meungubah, idong bunoe phép tapeumancong, sulam bibir, tamah bulée keuneng, sampai geupeugah lé Imam Nawawi, itimoh bulée ureuëng inong geupeugah han geubi beuet bak muka keucuali itimoh janggot. Nyang Imam Nawawi peugah, meusti itimoh janggot ureuëng inong nyan nyang jeuet, sabab nyan ka iwoe keu hi agam. Tapi meunyoe meubulée halo-halo bak muka, han geubi cukôp cit kareuna nyan bawaan nyang geuh lagée nyan. Soe peugah? Imam Nawawi bak Syarah Muslim. Nya, berarti han jeuet. Ka? Ha, meunyoe meungobati jeuet, wallahu a'lam. Saboh teuk peue? Ha, bagaimana caranya sabar? Iban, ya? Menghadapi santri. Memang santri-santri adalah amanah Allah geujok keu geutanyoe yang penuh tantangan. Karena di sana banyak pahala, tentu saja watée rayeuk pahala nyan rayeuk hak, watée rayeuk hak pasti beurayeuk hék. Aneuk droe teumeunan cit nyang bateue-bateue tungang geujok lé Allah nyan cukôp rayeuk pahala meunyo até tawét. Santri geujok lé Allah geutanyoe meunurot lôn lagée tanyoe tukang bengke jok moto dealer. Jadi tanyoe meunyo ka tasadari droe sibagai tukang bengke, bék jak teurimong moto gét-gét mandum. Nyang ka tukang bengke. Iban cit, meunan trok, brat that reuloh lagoe, iban tapeugah ban tukang bengke. Ha? Man brat reuloh, ya brat tadompol bacut, sigoe-goe payah tasoh bintéh-bintéh. Bak tapeutupat bintéh, bak taboh dompol, nyan brat bacut buet teuh. Nyan, berarti rayeuk hék, rayeuk hak. Meunyoe keunan neuanggam, pasti kita akan bisa bersabar dan hék lom Nabi geujok umat nyang cukôp jeuhet-jeuhet. Ha, tanyoe geujok santri meuteun na batat 100 droe. Abéh, nyan ka iteubiet ka abéh. Nabi Noh jameun, rab 1000 thon geujok umat tungang-tungang 80 droe sagai seumatéh. Meuteun tanyoe, 1000 thon umu dayah, 80 droe santri, neuduek mantong. Ulang lom, ulang lom. Tanyoe, geubi umu dayah 1000 thon. Santri 80 droe lagée Nabi Noh, tatem duek mantong. Nah, berarti keunan taanggab bahwa itu adalah amanah Allah nyang rayeuk hék, nyang rayeuk hak meunyoe rayeuk hék. Dan tanyoe bengke. Ateueh nama trok keunoe teutap payah teukira nyan nyang trok peuté reuloh-reuloh dum. Tapi ulôn peugah bunoe droeneuh bék peureuloh-peureuloh droe. Hék that tukang bengke. Nya, meunan that lôn kira ilôn. Wallahu a'lam. Selanjutnya, apakah Muawiyah dikira pemberontak? Sedangkan Muawiyah adalah sahabat Nabi. Karena ada riwayat Ammar bin Yasir terbunuh oleh pemberontak, yaitu pada perang Sayyidina Ali dengan Muawiyah. Para ulama mensikapi peperangan antara Ali dan Muawiyah bahwa mereka itu sama-sama mujtahid. Artinya, Sayyidina Ali geuprang karena menurut ijtihad Sayyidina Ali bahwa Muawiyah salah. Muawiyah meunan cit geuprang Sayyidina Ali karena geuijtihad menurut Muawiyah Sayyidina Ali salah. Iza ijtahadal hakim. Apabila sidroe hakim diijtihad, ha? Apabila sidroe hakim ijtihad, fa asaba, beutôi, falahu ajrani. Bagi orang tersebut atau hakim tersebut dapat dua pahala. Pahala phon pahala ijtihad, kedua pahala beutôi. Wa in akhta'a, meunyoe salah, falahu ajrun wahid, maka bagi hakim nyan meurumpok saboh pahala, kon pahala beutôi, tapi pahala ka geuijtihad. Sahabat Nabi sekelas Ali, pasti nyan leubeh bak mujtahid. Ka geuijtihad nyoe meunurot lôn, walaupun dalam hal politik geuijtihad. Sehingga Sayyidina Ali geucok sikap geuprang, Muawiyah juga demikian. Keduanya mujtahid yang boleh jadi salah satunya benar, salah satunya salah, tapi mandua geuhana desya, mandua na pahala. Salah saboh pasti na nyang meurumpok dua pahala, saboh teuk meurumpok saboh pahala. Nyang jeulaih desya hana. Man prang, berarti prang bak salah ijtihad. Meunan geukira lé ulama. Meuhan ureuëng tapeusalah sahabat Nabi sabab blah noe pih sahabat, blah deh pih sahabat, pengikut mereka juga peuté sahabat-sahabat. Nyan kon prang bughah nyan, nyan kon. Salah ijtihad. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Ie seumanok manyét Nabi Muhammad ho geuba? Karena ie seumanoe Nabi hana rhot bak tanoh. Dan pakon han rhot bak tanoh? Nyang pertama ilée, ilôn meunoe, setiap na pertanyaan nyang lagée nyan atau sejenis nyan, nyan peureulée dipertanyakan ilée, nyan ata nyan tapané. Kayém that tanyoe bagah that tajaweueb, sementara persoalan itu belum tentu dari mana ilée. Memang na bak YouTube beredar ata nyan. Tapi dari mana? Soe peugah ie seumanoe Nabi hana rhot bak tanoh, nyan soe peugah? Beumeusoe nyan ilée. Lheueh meusoe nyan barô tateupeue peue alasan hana rhot bak tanoh. Soe peugah? Nyan keuh persis lom lagée nyoe. Kiban takheun nyang beutôi. Sallu alayya walau birriya. Peue walau birraya? Na kan? Ka tapeutupat baréh raya ngon ria. Tatanyong lé dari pane hadih nyan, na meusoe ka? Trok uroe nyoe gohlom soe supo. Ka tapeutupat baréh. Nyoe lakée meu'ah. Walaupun nyoe dari ureuëng rayeuk-rayeuk. Tapi nyoe lakée meu'ah. Lajnah Tanoh Mirah, pat na ureuëng Tanoh Mirah sidroe keu ngon lôn mé nyan, nyan gaya jok keu saksi. Pernah beuet bulanan dan tiep buleuen mantong beulangsong trok uroe nyoe beuet bulanan alumni. Sigoe Meulaboh, sigoe Peureulak alumni Tanoh Mirah. Na pernah kaji sigoe hadih nyan. Ka lheueh lom aléh padub ploh kitab hadih, meusaboh kitab hana meurumpok hadih nyan. Nyoe lôn keunan ilée sigoe lôn jaweueb ata jih. Ka tapeutupat kiban baréh. Ka sidroe peugah ria, sidroe peugah raya, hadih nyan ilée pane. Ka meunan? Meunan cit nyan. Bék lé tapeutupat pakon hana rhot. Hadih pane? Soe peugah hana rhot? Dek seumanoe nyan hana rhot bak tanoh nyan soe peugah? Ha? Nyang na, iek Nabi atau kotoran Nabi teugeutôh hana beukas. Kon hana rhot, rhot cit, tapi hana beukas gadôh. Tapi ho ka ie seumanoe manyét Nabi nyan nyang peugah nyan hana nyan soe? Bak kitab teuh. Meunyoe na kitab tapi na sanad, nyan sanad jih pih seutôt dari pane. Sebab bak kitab pih galak kadang hana sanad. Nyan ilôn trok uroe nyoe pernah na ulôn tanyong beureukan, lôn tanyong nyan ilée pane, meunyoe kamoe nyan baru tajaweueb. Jeuet meunan tajaweueb boleh? Ha, nyang ilmiah bacut tanyong, bék mudah-mudah that. Pane nyan? Banyak that beredar bak TikTok. Nyang meunan, ilôn lôn pertanyakan nyang pane. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Walid. Mohon maaf Walid, tapi sebenarnya bunoe program jih sisi ilée pertanyaan, cuma na sebagian yang nyusul bunoe hana meurumpok sisi ilée rông baca ju. Oke, oke. Oke, selanjutnya dari Putra tentang pembagian warisan dari suami. Sementara istri dalam keadaan hamil, apakah anak yang belum lahir mendapatkan pusaka? Dan bagaimana solusi ketika harta telah dibagikan sementara lahir anak tersebut setelah harta dibagikan? Nah, sini udah dia kata, ngon brat buet dah. Tentang pembagian harta dari suami. Ya. Sementara istri dalam keadaan hamil. Apakah anak yang belum lahir mendapatkan pusaka? Dan bagaimana solusi ketika harta telah dibagikan, sementara lahir anak tersebut setelah harta dibagikan? Nya, nyang peurtama ilée nyan bah peurai sensitif bacut, tu kalau ureueng jaweueb. Pernah sigoe Abon Mukhtar. Mungkin na nyang turi, meunintée Abu Teupin Raya, alumni Mudi Mesra cit, Al-Aziziyah dan Lamno, ya, beuet Abon Mukhtar Teupin Raya. Enteuk geujak peurai, geumé kitab lagée tiek geuh geutak. Enteuk geujak peurai. Bak saboh uroe, tanyong, "Bak keupeue neumé kitab? Mah hana lé ulée nilai masalah peurai nyan." Peue geujaweueb, "Masalah peurai, meuhana neumé kitab, hana tapeuleumah, imeutak-tak ureueng." Nyoe bukan? Keunong atau hana keunong, harta similiar, lheueh dakwah, ro darah ureueng. Maka nyoe seubeutôi jih bèk inoe tajaweueb. Ha? Ha, meunyoe roh tajaweueb hana, meuseue nyoe lôn hana jaweueb huköm pasti. Meunyoe hana keunong meuseue. Sabab janin. Kadang na teungku nyang peugah keunong. Ka lé. Lôn peugah teuk keunong ka hana geubayeue, ka singoh toh talôn. Nyoe bahaya bacut nyoe ka jeuet. Ilôn meunyoe peurai, pertama hanjeuet lôn peugah aju. Hai hanjeuet meunoe, hanjeuet meusti tanyoe padub per ya kali-kali inoe cuma beudiuk hana teumai. Hai meusti aneuk inong seuperdua, meusti saudara 2/3, mak seupernam, teuk nyan. Oh, tapi padub sapo meunumpok meusti meunan. Nyan lôn hana jaweueb. Nah, lheueh nyan teuk pakai ureueng. Mungkin nyan na gurèe inoe teuk jaweueb teuk. Meunyoe teukeudi lheueh geujaweueb, damé berarti aman jeuet tupat inoe, meubaik lôn jaweueb ilôn. Ha. Karu teuh. Sabab hana tu'oh kasus, peue ka lheueh geujaweueb, peue ka lheueh. Ya, makanya hidup kan, saboh M harta, lheueh ka pakai. Ha. Baik lôn jaweueb ilôn, geujaweueb lé gurèe meunan tu, ya. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Pakon ureueng nyang meuhadas dalam puasa pakai qadha, sedangkan seumayang hana payah qadha? Nyang keudua, kiban cara ureueng meusabu-sabu geumulai udép barô deungon nyang halal? Ha. Dua boh. Jamaah. Nyoe nyang tanyong santri, tapi pertanyaan-pertanyaan keu-keu, ha. Tapi carông-carông ka santri nyoe. Pertanyaan pertama, kedua pertanyaan. Peue nyang phôn nyoe? Dua boh. Dua boh nyang phôn nyoe peue? Sigohlom sabu-sabu nyoe peue? Pakon ureueng nyang meuhadas. Oh, ka, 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 ka. Pakon ureueng nyang meuhadas, maksud meuhadas nyan ureueng meuhé, ya? Ha. Ureueng mè. Tajaweueb aju lagèe Aisyah jaweueb, "Kunna nu'maru bi qada'is siyam, wa lam nu'mar bi qada'is shalah." Kamoe geupeurintah lé Nabi atau diperintahkan untuk qadha puasa. Nyang kamoe watèe kheun lé Aisyah, berarti kamoe-kamoe mè lah. Termasuk kamoe-kamoe nifas lah. Ha, takeh aju keunan. Geuyue qadha, oleh hana geuyue qadha Nabi seumayang. Ha, seumayang nyan tiep uroe, tiep uroe limong watèe, tiep uroe limong watèe. Seumeuntara mè tiep buleuen bagi ureueng seuhat. Seb brat geujak qadha-qadha tiep uroe watèe nyan, seumeuntara puasa sithon sigoe. Meunyoe roh ureueng inong tiep thon buleuen puasa, sabe mè ka keutan puasa seumur udép. Nah, maka dianjurkanlah oleh Nabi qadha puasa, tidak qadha salat. Jadi salat gobnyan ka keuh, dah tinggai, kira aju dah seuti. Ya, meunyoe puasa teutap wajéb taqadha, meunyoe gobnyan dalam keuadaan mè dan nyang seumakna deungon nyan. Ka saboh. Nyang saboh teuk kiban cara geumulai udép barô ureueng nyang sabu-sabu, kadang geuneuk taubat. Ka nyang meunan. Solusinya, harta haram itu harta haram. Meunyoe gobnyan memang dari buet haram, hasil dari haram, ka geumeutamah-tamah dari haram sinan. Geuneuk peugleh droe kiban. Pencuci uang itu, pencucian uang itu boleh dengan membeli sawit lah, bloe beko lah, ha? Dan lain-lain lah. Nyang beutôi kiban, pencucian uang yang syar'i adalah Baitul Mal. Karena Baitul Mal nyan geupeugah lam kitab, lam kitab, harta hareuem keunan, péng kafé, ha? Terkadang na kafé-kafé hana meuho alamat inan that keunan cit. Péng judi atau péng gadôh hana mupo keunan cit. Péng hareuem, péng haleue, péng zakeuet keunan bak Baitul Mal. Trok Baitul Mal, enti peuteubiet disalurkan lom kepada nyang hak-hak ka halal. Watée geucok bunoe geuhnyan dari haram, watée teubiet ka halal. Berarti Baitul Mal itu bagaikan rinso. Lagée laundry, itamong kuto, teubiet ka gleh. Berarti na peureulée peugleh péng ureuëng-ureuëng nyang sabu-sabu mé keudeh bak Baitul Mal. Saya ingin bertaubat. Ka, kon ka gasien keuh. Mandum sabab payah jok. Geukheun, "Wahai Baitul Mal, lôn ka gasien." Dalam syariat, ureuëng gasien, na nyang payah itanggong udeb lé Baitul Mal, geujok modal biôh. Ijok lam modal, walaupun péng droe lom rhot, sabab nyan ka lheueh diboh rinso. Ka keuh geumudeb lom ata nyan, ya jeulaih gobnyan ka lheueh geujok keudeh. Nyan meunyoe Baitul Mal itu intizam, artinya diatur dengan rapi, cocok pengelolaan, hana kezaliman, hana penyalahgunaan. Tapi meuseu cit hana pat tajok keu Baitul Mal, nyan lagée Imam Ghazali peugah, geuyue tasaruf keu tempat-tempat nyang na maslahah ammah, walau kepada masjid. Na geutuléh cit na walau keu masjid. Tapi jok keu masjid nyan kon boh nan seudeukah, sabab han mungken péng hareuem judul seudeukah. Peue cit, pakai keu masjid, tasaruf sebagai taubat. Meunan, lheueh nyan, ka gasien dia mita nyang haleue. Berarti solusi pertama, meunyoe memang Baitul Mal beres keunan mantong. Wallahu a'lam.